Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Mlam nai tơpă surah Al-Baqarah ayat 260 biah ayat 269 nah. Wa idh. Makna wa idh. Hơta wĕ hơ Muhammad sallallahu alaihi wasallam atau mơ̆ng ti pin qala hui la yơh Ibrahim alaihissalam, Rabbi, wahai pô kâo. Rabbi, wahai pô kâo. Arini, bai kơ ƀuh hai wĕ. Arini, bai kơ ƀuh hai wĕ. Kaifa, yua hơpă. Kaifa tuhyil mauta. Tuhyi hơ pơhơdiu al mauta, gah kơ mơtai pluh nă. Makna ñu hơta wĕ hơ Muhammad ti tŏ Nabi Ibrahim alaihissalam, ñu tŭ, ñu laĭ pô laĭ. Wahai pô, hơ bai kơ ƀuh hai wĕ. Kaifa tuhyil mauta. Yua hơpă hơ ngă bai mơnuih mơtai anai hơdiu wơ̆ anai. Nabi Ibrahim laĭ anŭn nah. Qala, hai laĭ anai, pô laĭ anai, pô jawab laĭ. Awalam tu'min. Hơ či ôh mơ̆n Ibrahim. Awalam tu'min. Qala bala, hŏ kâo či mơ̆n, kâo iman mơ̆n. Nabi Ibrahim thâo laĭ iman yơh, hŏ kơnơ̆ng săk mơ̆n tơlơi, kăt iman kăt či yơh. Walakin liyatma'inna qalbi. Walakin, hă kơ makna walakin. Tetapi. Tetapi liyatma'inna, untuk bai kơ, hă kơ, bai kơ qalbi, untuk bai kơ tenang tai kâo. Untuk bai ƀuh thêm kơ bai ñu tenang tai anŭn nah. Čih thêm anŭn kơ. Qalbi hă kơ qalbi hă tai kâo. Walakin liyatma'inna qalbi, tơ kơ kơ khen ƀuh. Untuk bai kơ tai kâo anai nơ̆ng nô, tenang tŭ mă anai nah anŭn kơ. Nơ̆ng nô. Qala, Allah laĭ anai. Qala, Allah laĭ. Fakhudh, mơ̆ wĕ hơ Ibrahim. Arba'ah, hă kơ arba'ah. Pă, minat tayr, mơ̆ng čim, hơ mơ̆ wĕ pă drơi čim. Hơ mơ̆ wĕ Ibrahim pă drơi čim hơdiu mai. Fasurhunna. Plah hưp tơm phung ñu anŭn pă drơi mơ̆ng kơ anai anŭn hun anŭn mơ̆ng pă drơi čim kơ anai anŭn. Ilaika. Plah hưp čoh ñu, čoh ia čăm ia čoh ñu klĭ anŭn. Čoh ñu bơgai anŭn, mơ̆ čim pă drơi bơ čoh ñu bơgai anŭn. Čing kŏng, čing kŏng anŭn. Summa ij'al, hơdai mơ̆n hưp jing mơ̆ lŏ čim kông hơkoh pluh mơ̆ng kơ anai anŭn. Mơ̆ anai kơ ala kulli jabalin minhunna juz'a, mơ̆ lĕ čĕ gel gel čơ̆ anŭn nah, ngŏ čơ̆ anŭn nah. Minhunna mơ̆ng pă drơi čim anŭn, juz'a mơ̆ hăt čơđeh čĕ mơdih, hăt čơđeh čĕ mơdih anŭn nah. Pă čơđeh anŭn. Pluh anŭn summa ud'uhunna. Allah laĭ tai anŭn iâu anŭn, iâu čim mai mơ̆ng hơ wơ̆. Ya'tinaka sa'ya. Ya'tinaka, makna čim ñu akan tal mai mơ̆ng hơ wơ̆. Sa'ya hŏng drah, drah mơ̆ng yơh. Makna Allah ngă bai čim ñu hơdiu wơ̆ bai kơ Nabi Ibrahim ia ƀuh anŭn. Sa'ya anŭn mai čip čip mai drah, drah anŭn. Tơ anai. Wa'lam bai thâo wĕ hơ mơ̆ anŭn Ibrahim. Annallaha azizun hakim. Biă biă Allah anŭn azizun, hă kơ azizun. Khăng koh hakim. Lu lu lăm ayat Quran azizun hakim, azizun hakim. Čăk khơ anŭn yua hakim anŭn. Ôkê. Masalu. Hă kơ ngă masalu. Ƀu păm yâo. Utiho, ƀu păm yâo. Ataupun sifat. Allazina gang kông, yunfiqun, kông phung ñu nafkah. Čai wai. Amwalahum, drap ao, drap ao phung ñu. Fi sabilillah, tŏ lăm jơlan Allah. Kamasali, yâo ka. Yâo ka ƀu gang kơ habbatin, yâo ka ha saơ kơ, ha saơ. Ha saơ kơ? Ha saơ kơ, ha saơ tơngơi, ha saơ dai kơ anŭn nah. Ha saơ. Ha saơ tơngơi, ha saơ dai anŭn nah. Ambatat, ha saơ mơ̆ng kơ anai anŭn, ñu pơtơmuh wơ̆ sab'a, hă kơ sab'a. Tơjuh. Sanabil, tơjuh kơ sanabil, tơjuh tơñơ anŭn, thâo păng tơñơ dai kơ anŭn. Ha saơ mơ̆n, ha saơ dai mơ̆n, čĕ tơmuh anŭn. Ñu tơmuh mă jing tơjuh saơ kơ, tơjuh kơ, tơjuh tơñơ dai, tơjuh tơñơ. Pơnă fi kulli sumbalah, gel gel tơñơ anŭn nah, ha tơñơ anŭn, mi'atu habbah, hô 100 saơ. Ha ñơ dai 100 saơ ôh. Mkă ni hơsai mơ̆n hă. Pơ ñu kơ mơi jum juh tơña, juh tơña bloh, juh tơña kơ ni ñu tôm tôm. 100 habbah, 100 sao. 100 sao. Maknanya năn yơh kông lĕ ôh tơhŏ gơ̆ ngă nafkah tơ lăm jơlan Allah năn. Tơ ngă hơsa năn, Allah ñu pă brơi pahla tơ lu năn, lu năn. Yua kơ hơsa ta jơ pla năn, ñu jing mai jing hâu tôm, 100 sao kơ ni năn. Juh lan ñu năn ñu ƀuh 100 sao năn. Wallahu, pô năn yơh, yudha'ifu, pô ngă brơi lu, yudha'if, pô brơi pahla lu, liman yasha, nao pă gang hlơi kông pô khĭn. Makna gang kông ñu ngă nafkah ikhlas năn, Allah brơi pahla lu brơi kơ ñu. Thêm lu năn. Wallahu wasi'un alim. Tan Allah năn wasi', akĭ wasi'. Pă bloh yơh ni. Tơlŭm tơlê lăm pŭ ngă sem ñu. Alimun. Phŏt phŏt thâo. Allazina, gang kông ni. Yunfiqun, kông ñu nafkah. Amwalahum, tơgăp ai phŏng ñu. Fi sabilillah, tŏ tơ lăm jơlan Allah. Ƀuh sơnăng eh. Ha, fi hĭ năn, ƀuh kalimah sơnăng, sơnăng soh năn. Summa hơtai mơ̆ng năn. Gang kông ñu ngă nafkah tơgăp ai phŏng ñu. Summa la yutbi'un. Hơtai năn ñu pơtui ôh. La yutbi'un năn ñu pơtui ôh. Thâo păng pơtui kơ? Ha, ñu ngă sơdakah gang bloh, ñu pơtui, ñu rơmlơ̆k. Hơ ni đa sa kâo tŏng kâo ni, đa sa kâo brơi lui kâo hŭ ƀom ta hŭ kơya tơ ni ni, ha. Hơtai năn ñu pơtui ôh. Ma anfaqu, ha kĭ kông ñu nafkah bloh năn nă. Manna ñu rơmlơ̆k ôh, man ñu pơtui pŭ ngă sơdakah năn rơmlơ̆k ôh. Wala adha, tan hŭ pơđĭ ôh gai. Ñu hŭm yơh pơđĭ gang ôh, hŭm yơh rơmlơ̆k gang ôh. Nưng kơ sơdakah yơh ƀuh kơ. Hai pin lĕ kơ ngă ñu pơgĭ ñu kơnong, ñu pơgĭ rơmlơ̆k. Hŭm yơh pơđĭ ƀuh. Yang thâo sơkŭn ñu ôh, ñu hŭm yơh pơđĭ tai kơ rơmlơ̆k ƀuh. Pô lĕ gang năn ñu pơ, gang ngă sơdakah bloh ñu hŭm yơh pơđĭ tai gang ôh, ñu hŭm yơh rơmlơ̆k. Pŭ ñu ngă sơdakah năn năn. Lahum, untuk phŏng ñu ni. Ajruhum, pahla phŏng ñu ni. Inda rabbihim, ti sisi pô phŏng ñu ni. Wala khaufun alaihim, ti hŭ yă hŭ kơđa ôh ti ngŏ phŏng ñu ni. Wala hum yahzanun, pô phŏng ñu ni ti hŭ yă tuh tai ôh gai. Gang gang. Hă? Hŭ gai a, hŭ kơđa ti hai akhirat ôh nô. Yua kơ ñu, kơ yua ñu ngă sem yơh. Bloh năn wala hum yahzanun, ñu hŭ yă hŭ ôh tơ ngŏ dunia ni. Bloh năn Allah lĕ qaulum ma'rufun. Boh pơnŭ mbiă sem năn. Wa maghfiratun, tam ah ampôn brơi kơ gang năn nă. Khairun, sem jêng. Min sadaqah, sem jêng ngă sơdakah, yatba'uha adha. Sem jêng ngă sơdakah, bloh năn, mbiă rơmlơ̆k gang, mbiă pơđĭ tai gang. Allah lĕ mbiă boh pơnŭ sem, mbiă mah ampôn, mah brơi kơ gang năn, sem jêng ngă sơdakah, bloh mbiă rơmlơ̆k. Wallahu ghaniyyun halim. Allah năn ghaniyyun, phŏt phŏt kơya, halimun, phŏt phŏt kơ lơmăn lơmui năn. Čăm yua lơmăn lơmui. Bloh hơtai mơ̆n Allah khan gang iman laĭ. Ya ayyuhallazina amanu, wơhơi gang gang kông hŭ iman ni. La tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. La tubtilu, jui phŏng hơngă brơi pơtăl. Yua pơtăl ê săm yang kơ năn ƀuh kơ, jui phŏng ngă brơi pơtăl, jui phŏng hơngă brơi khut. Makna hơsa mơ̆n nă, pơtăl khut năn. Jui phŏng ngă brơi pơtăl, jui phŏng ngă brơi khut, sadaqatikum, pŭ ngă sơdakah bloh, phŏng hơ năn ngă sơdakah bloh, tơ ngă brơi khut pahla sơdakah năn jui. Ngă khut pahla ngai ƀơ, mbiă rơmlơ̆k gang, mbiă pơđĭ tai gang yua kơ ni năn. Khut sơdakah ngă hŏng kơ, bil manni, hŏng rơmlơ̆k. Nă, rơmlơ̆k nă. Tam yua rơmlơ̆k nă yơh, kâo mơ̆n ni. Rơmlơ̆k. Wal adha. Jui phŏng ngă khut sơdakah phŏng hơ, hŏng mbiă rơmlơ̆k, hŏng ngă pơđĭ tai gang. Gang bloh ngă sơdakah, bloh năn mbiă pơđĭ tai gang, mbiă rơmlơ̆k gang, kallazi, yua kơ gang ni. Yua kơ gang, yunfiqu, ñu ngă sơdakah, malahu, tơgăp ai ñu. Allah păm yua gang kông ñu ngă sơdakah, bloh năn ñu mbiă rơmlơ̆k, hŏng mbiă pơđĭ tai gang năn. Yua kơ gang kông ñu ngă sơdakah, bloh năn ri'a'an nas, kơ yua kơ ri'a khĭn brơi mơnuih mơyom, khĭn nai ƀuh. Jing hŭ pahla ôh soh năn. Gang kông ngă sơdakah, bloh mbiă rơmlơ̆k, mbiă pơđĭ tai gang năn, hŭ pahla ôh, yua kơ gang kông ngă sơdakah, bloh khĭn brơi mơnuih mơyom năn gai. Hŭ pahla ôh yua kơ. Bloh năn wala yu'minu billahi wal yaumil akhir. Bloh ñu năn ti hŭ iman hŏng Allah tan iman tŭng hŏng agai akhirat ôh. Famathaluhu, pŭ păm yua ñu ngă sơdakah gang kơ, gang kông ngă sơdakah mkă ni năn, kamathali, yua kơ, yua kơ safwanin, boh pơtâo jơngeh. Yua boh pơtâo jơngeh ta păng eh? Jengeh hŭ ga ôh ge ôh soh nă. Yua kơ boh ptâo Safwa anăn boh ptâo jengeh, alaihi turab, lŏ ngŏ boh ptâo kơ anei mta lŭ. Mta lŭ, mta thŭl. Fa asabahu, maka hŭ yăk boh ptâo mkă anei anăn, boh ptâo kŏng jengeh mkă anei anăn, wabilun, jan. Boh ptâo jengeh mkă anei anăn, ploh tơngŏ ñu mta lŭ, mta thŭl, ploh habis leh jan mă yăk ñu, fatarakahu salda, maka jan kơ anei anăn, ñu ngă brei boh ptâo mkă anei anăn jengeh. Jengeh wơ̆t, jengeh, yua čăm jengeh, jengeh kĕ, jengeh klĕng ê. Ha, ñu ngă brei jengeh wơ̆t klĕng jan mai boh kĕ. Ñu ngă brei boh ptâo anăn jengeh klĕng ê. La yaqdirun. Phŏng ñu anăn ti hŭ, ha kĕ. Ti hŭ mơ̆ manfaat ôh. Nă, ti hŭ mơ̆ manfaat ôh. Ala syai'in mimma kasabu, pah kĕ kŏng phŏng ñu ngă. Kĕ phŏng ñu ngă anăn. Sadaqah kŏng phŏng ñu ngă anăn. Phŏng ñu hŭ mơ̆ manfaat ôh soh, hŭ mơ̆ phăn pơyao ôh soh. Wallahu la yahdil qaumal kafirin. Wallahu la yahdil qaumal kafirin. Dan Allah anăn ti hŭ hidayah ôh, ti hŭ čĕp ptâo ôh, brei kơ kaum phŏng kŏng gang gang kŏng kafir. Arini ru'yatan ain anei. Brei kơ ƀuh ai, ƀuh mta anei, ƀuh mta kŏ anei. Arini anăn ru'yatan ain, brei kơ ƀuh mta kŏ ai. Liyatma'inna qalbi, untuk brei kĕ, liyu'mina qalbi, untuk brei tai kâo anei ji iman. Fasurhunna ilaik, fadmumhunna ilaika, wajma'hunna, summa qatta'hunna. Makna ñu ptŏm, wăt ptŏm čĭm anăn pă drei mkă anei anăn. Mai pă hư mai. Wajma'hun, ptŏm yua gơ̆ mơ̆n, ptŏm čĭm pă drei mai. Ploh nao, summa qatta'hunna. Adei mơ̆n koh nă, koh čĭm mkă anei anăn. Koh ñu gong, ñu gong kĕ, koh kĕ. Ñu kloh tơlŏk tơlŏk nă, koh ñu brai bih nă. Sa'ya, ha kĕ sa'ya anei, musri'ah. Mă čip čip, mă go go anăn. Ambatat sab'a sanabil. Mă ngă brei tơmâo kĕ tơjuh la tơñơ anăn nă. Akhrajat anei mă ngă brei tơbiă. Saqan kŏng phŭn kơ anei ñu tơmâo kŏ tatasa'ab minhu. Ploh nao ñu tơčah mơ̆ng saơ mkă anei mai anăn sab'u su'ab. Tơjuh kĕ, tơjuh than ê, tơjuh tơñơ ê. Phŭn brei ñu tơlah mai anăn nă. Tơjuh than, atau mă tơjuh tơñơ. Su'ab. Fi kulli su'bah, gel gel ha sa kĕ, ha sa than, atau mă ha sa la tơñơ kơ anei sumbalah ñu mta kĕ. Mta, sumbalah mta tơñơ ñu. Su'bah nă ha kis mă ha sa kĕ, ha sa čơđeh ñu mta kĕ, mta tơñơ tơ ñu. Tơñơ tai kĕ anăn nă. Su'bah anei iâu lĕ bahasa Arab iâu qismun ataupun firqah. Juz'un ha juzu' ñu anăn mta sumbalah tơñơ. Yudha'if, ha kĕ yudha'if anei, pơlu, pơlu kĕ al-ajr, pahla. Manna, ha kĕ mannan anei. At-tahaddus bima a'ta. Ñu mjai hŏng ha kĕ ñu brei gang ploh anei ñu mjai rơmlơk yua kơ anei anăn. Hatta yablugha zalikal mu'ta. Ñu mjai ƀiă boh pnuih anăn. Mĭt nă tăn kŏng gang kŏng ñu dŏng gang anăn nă. Fa yu'zihi, boh pnuih kŏng ñu mjai rơmlơk anăn ngă brei đĭ tai gang anăn. Adzan anei. At-tatawul alal mu'ta. Makna ñu mjai kĕ, mjai tơkăp-put, mjai pŏng gup. Nao pă gang kŏng ñu ngă sadaqah anăn nă. At-tatawul, at-takabbur. Alal mu'ta, gang kŏng ñu ngă sadaqah mkă anei anăn nă. Wala khaufun alaihim, put han su kơ anei anei. Phŏng ñu ti hŭ, yua hŭ kơ đa ôh fima yastaqbilunahu min ajril akhirah, yua hŭ ôh. Pahla Allah, Allah brei kơ ñu yơh. Fima yastaqbilunahu. Pă kĕ kŏng phŏng ñu akan kĕ tơdun mă kơ nao anei. Tŏ gai akhirat anei min ajri al akhirah, mơ̆ng pahla ti gai akhirat tê. Wala hum yahzanun, dan phŏng ñu yua tuh hơtai ôh, ala syai'in fatahum fid dunya. Tuh yua tuh tai ha kĕ kŏng phăt nao mơ̆ng phŏng ñu tŏ dunya anei yua tuh tai ôh. Qaulum ma'ruf, boh pnuih mjai siam anăn, raddun jamil, boh kĕ. Yuraddu bihi sa'il, kŏng gang mjai jawab nao pă gang lơkâo. Nơ̆ng gang mă gang lơkâo, mă gang mă lơkâo drăp ñu. Ñu brei kơ gang ôh yơh, ñu mjai pơđĭ tai gang gơ̆. Tơl anei, oleh anăn pô lĕ mjai boh pnuih siam anăn. Siam jing ngă sadaqah, ploh anăn mjai pơđĭ tai gang. Ploh nơ̆ng gơ̆ ñu mjai, ñu brei gang kĕ ôh soh yơh. Ñu mjai pơđĭ gang tai gơ̆. Hư, pô lah ngă ƀơ̆ng mă tơlơkâo lui anei, mă tơlơkâo dan mơh kĕ. Mkă anei nă kơ ñu ngă sadaqah, ploh anăn ñu mjai pơđĭ tai mơ̆n nă. Khut sadaqah ñu yơh. Tui lei nă kơ gang ploh ñu ngă sadaqah yơh ñu mjai pơđĭ tai gơ̆. Nơ gak jek sedeng biak nơ ngai đo ñu nơ pegang, ôi lai pegang gak. Boh ni, raddun jamil ñu yeh sem, yaruddu bihi sa'il. Boh. Gak mil kau ñu, ñu lui kau ñu yeh sem gai. Wa maghfirah, afwun amma bada minas sa'il minal ilhah, boh. Maghfirah nơ ki, yua ki jeng gang kong mai kau sedekah nơ Allah đam yeh sem yơ. Boh nơ, yeh ki gak. Yua mơah bai kơ ñu gak. Mơah bai gang kau nơ gak. Sebab nơ gak ñu mai kau nơ gak bai ñu ñu kơnong kơ nơ. Biak gak. Ñu nơ, gih sedai mai kau lui ngă surga u tơ. Lui bai u so. Ñu mai kau nơ gak bai u jeh kơnong kơ. Oleh bini nơ Allah lai. Allah lai maghfirah nơ mơah bai kơ hai. Afwun amma bada minas sa'il li. Mơah bai kơ gang kong ñu kau ni. Nơ kau ilhah, nơ kau kong kong nơ nơ. Boh. Mai kau boh gang bai u kơ nơ tơdơ̆ng năn yơ, tơdơ̆ng chang năn yơ. Jeng bini maksud Allah lai yeh sem năn. Sem jeng ngă sedekah boh. Yeh pơđĭ gang. Boh nơ gang mai kau tơ nơ yua mơah bai kơ ñu mơnơ̆ng mơnơ̆ng hai. Yua ñu yeh pơđĭ tai gang ki. Gang bai ni gak. Badara ni sadara. Kong boh pơnui, mơah mơ̆ng hai ki kong ñu biak mai, tơbiak mơ̆ng hai, minas sa'il mơ̆ng gang kau nơ nơ. Min ilhah, ilhah nơ đo kong kong nơ nơ. Ôh ta họp gai ni đo yơ ki, mai gak yơ. Nưng gak boh kơ. Tơt nao mai gak yơ. Alah, mơah bai kơ ñu nơ. Yua mơnơ̆ng gak ñu pui nơ. Mai gak yơ boh kơ. Kalladzi, yua kơ gang ni. La tubtiluha kama tabtulu sadaqatul ladzi. Gang kơ ñu pơkhut sedekah ñu ôh, ñu pơtal sedekah ñu ôh. Kama yua kơ tabtulu, yua kơ gang kơ ñu, kơ ki ñu ngă sedekah, boh sedekah ñu năn khut nao, pơtal nao. Ria'an nas ni ngă bai kơ mơnuih si ƀuh ni. Liyarahun nas, boh kơ, fayamdahuhu. Untuk bai mơnuih si ƀuh, boh nơ mơnuih si yom ñu. Safwan ni, hajarun amlas. Makna boh tâo boh jengeh kleng nơ hŏ ki găm ki u soh. Wabilun matarun ghazir, jan khăng. Jan khăng. Fatarakahu salda ni. Jan kơ ni ñu yua boh tâo nơ boh. Ñu lui boh tâo nơ jengeh kleng hŏ plăk hŏ găm ki u soh. Boh kơ amlas yabisan la syai'a alaihi. Boh tâo kơ ni nơ jengeh yabis boh thâo la syai'a alaihi hŏ găm ki ngă ñu u soh, ngă boh tâo năn. Allah lai wa kadzalik yua năn yơ sya'nul mura'i. Sya'nul mura'i, gang kong ngă ki bai kơ gang ƀuh. La tanfa'uhu nafaqatuhu. Makna pŭ ngă sedekah ñu hŏ bai manfaat, hŏ bai phŭn pơyŏk tal ñu ôh. La yaqdirun, la yantafi'un, boh kơ. Mungkin la yaqdirun hŏ lang lĕ kuasa ôh nơ. Makna la yantafi'un, phung ñu hŏ mơ̆ manfaat ôh, hŏ mơ̆ faidah ôh mơ̆ng pŭ ngă sedekah phung ñu năn. Tơl nơ saleh đei kơ thâo. Makna 260 ni. Yua nơ. Dan hơtao weh hơi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tibil Ibrahim alaihissalam laĭ: Wơhơi pô kâo, brơi kâo ƀuh hai wĕ, yua hơpơi hơi pơhơtiŭ gang kông mơtai bloh wơ̆ anăn. Allah laĭ: Hơi ka iman ji ôh mĭn? Ibrahim alaihissalam jawab laĭ: Hŏ, kâo iman ji mĭn. Tơtapi kâo su untuk brơi tơnăng hơtai kâo. Allah laĭ: Mơ̆ wĕ hơi pă drơi čim. Tơbloh hơi tơčoh kơlô ñu anăn. Hơtai mơ̆ng anăn hơi mơ̆ čơđeh mơ̆ng kơlô anăn čĕ ti mơ̆ng ngŏ čơ̆. Pơdŏp mai hơi iâu čim anăn. Tăn tâo ñu čim anăn, ñu tăn mai mơ̆ng hơi hŏng gô. Dan thâo wĕ hơi sơbiă biă Allah anăn phŏt phŏt khăng kơkoh, phŏt phŏt jăk hơi. Mơna ayat 261. Pŭ păm yâo pahla gang kông nafkah tơgăp ao phŏng ñu dŏ dalam jơlan Allah. Yâo ka saơ kông gang pla, nah, yâo ka saơ pla, saơ kông gang pla. Tơbloh ha saơ anăn ñu tơmuh tơjuh tơñơ, ha saơ mơ̆ng anai anăn ñu tơmuh tơjuh tơñơ. Găl găl ha tơñơ ñu, Ha tơñơ hô ha kơtŏh saơ. Ha tơñơ năn hô kơtŏh saơ. Dan Allah ñu pơgai pahla lu nao pă gang hlai kông ñu khĭn. Dan Allah năn phŏt phŏt gơnưng gơni, phŏt phŏt thâo. Mana ayat 262. Gang gang kông phung ñu mnafkah tơp aơ phung ñu tơlăm jơlan Allah. Hơtai mơ̆ng năn phung ñu ti hu ô tui rơmlơk pă ha kĭ kĭ kông phung ñu mnafkah năn. Dan ti hu ô pơđĭ gang. Hô ôn tŏ phung ñu năn pahla ti si si pô phung ñu. Ti hu ô yao hŭi kơđa nao ti ngŏ phung ñu ti hơgai kiamat teh. Dan phung ñu ti hu ô tuh hơtai ti dunia ni. Makna ayat 263. Boh pơnŭ siam. Dan mơauh pơgai kơ gang năn siam jêng sơtơkoh ploh tui mơyai pơđĭ đa gang. Dan Allah năn phŏt phŏt kơya, pi ni phŏt phŏt kơya, phŏt phŏt lơmăn lơmui. Phŏt phŏt kơya, phŏt phŏt lơmăn lơmui. Mana ayat 264. Wơ hơi gang gang kông hô iman ni. Chu yơh phung hư ngă pơgai pơtăl sơtơkoh phung hư hŏng rơmlơk dan mơyai pơđĭ gang. Bŭ rơmlơk dan pơđĭ năn yao ka gang kông nafkah tơgăp aơ ñu kơyua khĭn pơgai mơnuih mơyom. Sơdang kăn ñu ti hu ô iman hŏng Allah dan hơgai akhirat. Sơdang kăn năn lơbâo hal lĕ nă. Maka bŭ păm yao năn, bŭ păm yao ñu năn yao ka boh pơtâo kông jơngeh. Kông mơda lŭ kơđong ti ngŏ ñu, mơda lŭ kơđong ti ngŏ boh pơtâo năn, tơploh mơda ê jan kông khăng yao boh pơtâo năn. Maka ê jan pă lơhiu hơlŭ ngă pơgai boh pơtâo năn jơngeh klĕng ni. Yao năn yơh gang gang kông ngă sơtơkoh. Gang gang kông ngă sơtơkoh khĭn pơgai mơnuih mơyom. Phung ñu ti hu pahla ô mơ̆ng sơtơkoh phung ñu. Dan Allah năn ti hu ô hidayah pơgai kơ gang gang kafir. La ti dua. Wa masalu, hơkĕ wa masalu ni bŭ păm yao. Allazina gang kông. Yunfikun, kông phung ñu ngă mnafkah. Kalimah kông kông yơh năn. Amwalahum, tơgăp aơ phung ñu. Ibtigha, karana tuah. Ibtigha khĭn. Khĭn hô nă, khĭn. Ngă sơtơkoh tơgăp aơ phung ñu, ibtigha, hơkĕ karana khĭn hô, khĭn hô kĕ mardatillah, khĭn hô ridha Allah. Wa tatsbitan min anfusihim, pơlơh phung ñu ngă nă ngă hŏng yakin. Nă, ngă yakin lĕ Allah akan bơi pahla sơtơkoh phung ñu ngă năn. Wa tatsbitan ngă yakin tai phung ñu năn, min anfusihim, mana tai phung ñu năn yakin hŏng sơtơkoh phung ñu ngă năn, Allah akan bơi pahla. Gang kông ngă sơtơkoh yơh năn yơh bơ, ngă sơtơkoh ti sa khĭn tuah ridha Allah, hŏng ikhlas khĭn ridha Allah, ti dua phung ñu ngă sơtơkoh, phung ñu yakin lĕ Allah năn bơi pahla bơi phung ñu. Păm yao phung ñu năn, yao ka kĕ kamasali, yao ka bŭ păm yao jannah, ha boh bưn. Ha boh bưn năn nă. Bi rabwatin, boh bưn kơ ni nă, dŏng ngŏ čơ̆, dŏng ngŏ lŭ glông. Kơ kăn dŏng lăm tơnap ôh nă, dŏng ngŏ glông, dŏng ngŏ lŭ glông. Bưn kơ ni năn, asabaha, hŭ yao kĕ ha nă mơ̆ng lai. Ha nă mơ̆ng jannah năn, nă mơ̆ng bưn năn. Maka bưn kơ ni hŭ yao wabilun jan kông prŏng. Wabilun jan kông prŏng. Ha bưn nă bưn kơ ni yao jan prŏng, jan khăng. Fa'atat, fa'atat maka bưn kơ ni năn, ñu hŭ boh, ukulaha ñu hŭ boh ñu, di'fain dua ƀăng. Tơ năn nă, jơngan ngă sơtơkoh, ploh nă lillah karana Allah, ploh ngă hŏng yakin khĭn hŭ pahla năn. Allah bơi pahla phung ñu năn, lu, dua ƀăng yao ka boh bưn ni yơh. Hŭ boh dua ƀăng. Allah lĕ yah lĕ jan khăng mă yao ngŏ bưn kơ ni năn, ñu hŭ boh dua ƀăng bưn năn nă. Fa in lam yusibha wabilun. Yah lĕ jan prŏng hŭ yao bưn năn ôh. Fatallu, mă jan sit mă yao. Jan peh peh, jan sit sit yao. Fatallu gơnăp gai. Bưn kơ ni gơnăp gai. Hŭ čang jan prŏng ôh kơ deh, jan prŏng kơ hŭ, jan sit kơ gơnăp lai. Wallahu bima ta'maluna basir. Allah anăn, dan Allah anăn phŏt phŏt ƀuh pă gĭ kŏng phung hơngă anăn. Anăn tơlơi ngă pahla anăn Allah thâo ha gang, ha tơeng Allah thâo anăn kơnăp yơh. Ayawaddu. A anai mơ̆n hă gĭ a anai? Tơ. Adakah yawaddu anai hă gĭ yawaddu? Tơkơ. Ataupun năm, ataupun khĭn. Adakah phung ha gang mơ̆ng phung hư ahadukum tơkơ mĭn, khĭn mĭn, laĭ anăn nă. Adakah ha gang mơ̆ng phung hư khĭn mĭn, tơkơ mĭn, an takuna lahu, hâo săm găp ñu. Lahu anăn săm găp ñu, gang kŏng khĭn kơ anai nă, jannah. Hă gĭ jannah, ha boh bưn. Bưn gĭ min nakhilin, bưn boh mta kơnui. Wa a'nab, bưn gĭ boh gĭ boh mta kơnui. Nakhil anăn boh huma, mlŏ. Jannah min nakhil anăn bưn boh huma, wa a'nab anăn bưn boh gĭ mta kơnui. Mơču gĭ boh mta kơnui. Tajri, hâo đuaĭ, min tahtiha, đuaĭ mla bưn anăn, al anhar, mơnă mta kŏng kŏng đuaĭ mla bưn kơ anai anăn. Lahu, săm găp ñu anăn, fiha, dŏ lăm bưn anăn, fiha năm bưn anăn nă. Jannah anăn, min kulli samarat, hâo jenis jenis boh kyâo. Jenis jenis gĭl gĭl boh kyâo. Pluh bưn anăn wa asabahul kibar. Pluh anăn gang kŏng pô bưn kơ anai anăn, asabahu anăn mơ̆ng laĭ asabahu anăn, pô bưn anăn yơh anăn. Lŭp kơ hŏ ñăm lŭp gao. Asabahu anai pi anai samơ̆ asabahu anăn mơ̆ng laĭ pô bưn anai. Kalau bưn anăn ha yơh ƀuh kơ wa fiha, fiha anai. Bưn anăn yơh anăn. Hâo pi anai anai, hai. Pô bưn anăn. Wa asabahu pô bưn, dan hâo yă pô bưn kơ anai hă gĭ al kibaru. Taha, mơnă ƀu taha mơ̆, pô bưn anăn taha nao. Tơ anăn nă. Hă pi anai pô bưn anăn taha nao. Wa lahu dzurriyah. Pluh ñu anăn pô bưn kơ anai mta nư čô sĭt sĭt. Pô bưn kơ anai anăn taha yơh. Wa lahu dzurriyah. Pluh ñu anăn mta nư čô sĭt sĭt. Pŭt jeh sĭt sĭt. Ƀuh anai du'afa anai. Mơnă anăn măn tŭn soi anăn sĭt sĭt anai yơh anăn. Fa asabaha, dŏ dŏ nao asabaha. Ha anăn mơ̆ng laĭ, yă gĭ. Ha anăn mơ̆ng laĭ anăn. Pŭt ha. Pô bưn, pô bưn anai hâo mĭn. Yă bưn anăn nă. Ti tŏ pô bưn anăn taha, pluh anăn mta nư sĭt sĭt gĭ, asabaha, dŏ dŏ anăn mta yă mă bưn anăn nă, asabaha, ha anăn jannah. Anăn yă bưn kơ anai i'sarun. Ngăn gĭ, ngăn ƀu, tơpă ƀu ƀuh ñu jan ƀu nă. Ngăn ƀu nă. Tơpă ngăn ƀu. Ngăn čuh, ngăn khăng nă. Fihi ngăn čuh anăn mta gĭ narun, mta ngăn čuh yơh, ngăn ƀu yơh, pơđĕ gĭ. Pơđĕ nă ngăn pui mơ̆ng yơh nă. Fahtaraqat, maka ngăn ƀu kŏng pơđĕ pui mơ̆ng kơ anai ñă khuh bưn anăn tŏng pih. Tơ anai. Mơnă ayat anai Allah khĭn pă myâo lĕ gang gang kŏng ñu ngă sa tơkoh, pluh khĭn brei mơnuih myom anăn. Hâo gĭ ôh soh jŭng čŏng kroi mơ̆n, yua kơ bưn, yua pô bưn anai yơh anai. Jŭng mă hâo gĭ ôh soh. Hâo pahla gĭ ôh soh, kơ lĕ anăn nă. Fahtaraqat. Hă? Ôkê? Khuh nă. Khuh, čăm nă khuh nă. Khĕ, khuh khĕ tŏng pih. Hai khuh yơh ñu khĕ gĭ nă. Khuh pluh khĕ yơh. I'sar nă, gĭ i'sar nă pŭt ha. Ngăn ƀu nă. Fihi pluh dalam ngăn anăn narun mta pui gĭ. Fahtaraqat ñu khuh pih bưn kơ anai anăn. Kadzalika, yua anăn yơh Allah gĭ yubayyinullah, Allah pơčơƀaih, yubayyinu anăn, yubayyinullah, Allah pơčơƀaih brei phung hư, lakum al ayat, ayat, ayat ñu, la'allakum tatafakkarun, untuk brei phung hư mơ̆ snơ̆ng khĕ hai. La'allakum, untuk brei phung hư tatafakkarun, mơ̆ snơ̆ng khĕ. Pluh anăn pô myang gang iman anai. Anăn pô črita gang ngă sa tơkoh, pluh nao hŏng riya, hŏng pơđĭ tai gang, hŏng rơmlơ̆k, hơdai anăn Allah myang gang iman anai. Ya ayyuhalladzina amanu. Oleh anăn sahabat laĭ biên hơ mĭt pô iu lĕ ya ayyuhalladzina amanu mơ̆ păng biă biă anai. Sebab dŏ lăm ya ayyuhalladzina amanu, dŏ lăm mta ƀu pơđao, Allah pơđao phung hơngă. Samơ̆ mta dŏ lăm ya ayyuhalladzina amanu anai ƀu khă, Allah khă brei phung hơngă jui. Dŏ lăm ayat amanu ñu mta đao atâo mơ̆ khă yơh. Tŏ lăm ayat amanu năn. Ya ayyuhallazina amanu, bơ hơi gang-gang kông iman ni. Pơdai bơ kê anfiqu, nafkah wĕ phŏng hơ. Min tayyibat, mơ̆ng tơgăp ai kông siam. Ma kasabtum, tơgăp ai kông siam kông phŏng hơ ngă hô mai năn. Kông phŏng hơ duah hô mai năn. Wa mimma, ta mơ̆ng tơgăp ai hơ kê akhrajna lakum minal ard, kông kâo pă biă pơ phŏng hơ mơ̆ng lŏ mai. Yua kơ pla dai mai, pla tơngơi mai, pla pôh mai, hô boh mai. Ngă nafkah wĕ. Wa la tatayammamul khabitha. Jui phŏng hơ maksud mơ̆ ngă khĭn ngă sadakah năn. Mơ̆ ča ŏn ŏn năn. Ta hŏp dai bơ mơ̆ ngă sadakah mơ̆ ča kam, ča khut khut năn sadakah bê gang. Ao sem mơ̆ sadakah, ao taha taha. Hŭp bi kla ŏn năn mơ̆ sadakah bê gang, ta hŏp. Wa la tayammamul khabitha minhu. Jui phŏng hơ maksud niet mơ̆ ča bu sadakah kơyah kơyah, mơ̆ tơgăp kông kơyah kơyah năn. Tunfiqun, plŏ phŏng ngă nafkah jui. Wa lastum bi akhidhihi illa an tughmidu fih. Plŏ phŏng hơ năn ti hô mơ̆ ôh. Yah lĕ kơ mơ̆ sadakah lĕ ŏn ŏn bơ kơ phŏng hơ năn phŏng hơ kông khĭn ôh gai. Ôh lĕ nă bi lĕ phŏng hơ sadakah gang ê, ta mơ̆ ča hă kĭ kông hơ phŏng hơ khĭn ŏn ta bơ gang jui. Ni năn ôh. Wa lastum tan ti hŭp ta ôh phŏng hơ, bi akhidhihi, phŏng hơ ti hô mơ̆ ôh. Hi ni nă mơ̆ng lai ni, mơ̆ng tơgăp ai ŏn năn nă. Kông gang sadakah bơ phŏng hơ năn phŏng hơ ti hô khĭn ôh gai. Ôkê. Illa an tughmidu fih, melainkan phŏng hơ mơ̆ ni, mơ̆ hŏng kê. Hŏng iĕ yul, mơ̆ hŏng pĭt ta, plŏ mơ̆ nao năn nă. Wa'lamu, bơ thâo wĕ phŏng hơ ni. Annallah, lang lĕ bơ. Biă Allah năn ghaniyyun, hă kê lang lĕ ghaniyyun. Phat kaya hamid, hă kê hamid. Hă? Iăo gang myom, kăn myom ŏn nă. Hamid ni mahmud, mơ̆ nă iăo gang myom. Allah năn phat phat kaya yơ, iăo phat phat iăo gang myom kơ. Asy-syaitan ni. Hai kơ thâo kưn ngă syaitan ni. Ya'idukum bi ni pôm yơ ni. Ya'idukumul faqra, syaitan năn ña pă hŭi phŏng hơ hŏng kăn. Khĭn ngă sadakah, khĭn zakat, lĕ ngă sadakah kê kăn ni yơ. Nư hô kê ƀơ̆ng ôh nê, nư hô kê hai, hô lui bai ôh nê ngă sadakah kê. Tơ sŏ zakat kê. Syaitan ni năn yơ. Syaitan ni hô đen ôh, syaitan ni ča thê năn ngă. Ñŭm ya ni lăm nem tŏ tơ la hŭt ƀơ̆ng yơ. Syaitan hô mai ya lăm nem khut ôh. Kăng ngiu ñu nă. Hơ ngă čŏng kê mah bơ ñu. Bơ kê, ñŭm ya tŏ tơ kông yơ. Tơ bi lăm tŏ tơ ñŭm ta khut bơ kê. Bơ yơ bi ni ni. Hơ tơ ngă sadakah kê kăn ôh la nư hơ mai hô kê tŏ hô kê ƀơ̆ng ôh bơ. Ñŭm ya pôp nư syaitan mai thâo lăm ya nư tŏ tơ ƀơ̆ng yơ. Bơ yơ yang Nabi Adam năn. Yang Nabi Adam kâo nasihat biă phŏng hơ mơ̆n yơ kê pô ƀơ̆ng pô kyâo ni ôh bơ. Hơ ƀơ̆ng nă hô tŏ kơ kăl lăm sŭt gai. Syaitan ñu hô lĕ hơ nă ngă nă dusa nă. Ñŭm ya yơ năn ôh mơ̆n. Bơ kê bi ni ni. Syaitan lĕ lĕ ƀĕk ñu năn yơ. Ñŭm ya pôp nư tŏ tơ la hŭt ƀơ̆ng yơ. Bơ kê bi ni ni. Tŏ tơ yơ, tŏ tơ manusia yơ ni. Tơ bi lăm bu tŏ tơ yơ mta khut, mta niet khut lăm năn nă. Bơ syaitan nă ya'idukumul faqra, ya'idukum ñu pă hŭi phŏng hơ hŏng kăn tơmăn. Ngă sadakah jui kăn lŏ nă. Nasihat kơ năn bơ kê. Plŏ nă wa ya'murukum bil fahsya. Plŏ ñu nă pơdai phŏng hơ ngă bu dusa soh mơ̆n. Syaitan năn nă. Đai phŏng ngă bu. Ñu pă hŭi phŏng hơ hŏng kăn yơ, plŏ ñu pơdai phŏng hơ ngă bu kê, bu dusa. Wallahu, plŏ pô wơ̆, ya'idukum, pô wơ̆, hă kê, janji phŏng hơ, maghfirah, minhu, pô mă janji phŏng maghfirah, mơ̆ng ñu, wa fadla, dan bu sem kơ bơ phŏng hơ. Kơ wơ̆ nă, wallahu wasi'un alim, dan Allah năn wasi' phat phat nưng ni, alim phat phat thâo. Yu'til hikmata man yasha, yu'ti ni Allah brei bu hikmat năn nă. Hă kê bu hikmat năn, ya iăo, čĕ lơbĭ, čĕ gưng kê sa sa, čĕ ñu iăo lơbĭ ñu. Yu'til hikmata man yasha. Allah brei bu hikmat năn brei kơ hai kông Allah khĭn. Nưng ulama lĕ hikmat bi ni ni, al-fahmu fid din. Allah brei bu yol lăm ugama năn. Mana Allah brei bu yol, atau mă brei bu hikmat năn brei kơ hai kông Allah khĭn. Wa may yu'tal hikmata, plŏ Allah lĕ hai hai kơ đeh. Plŏ nă gang brei bu hikmat kơ ñu năn. Faqad utiya khairan katsira. Tơntu gang brei bu sem pih pih lui brei kơ ñu năn. Tơgăp ai hơ dunia ni Allah lĕ tơkê mơ̆n nă. Tơ bi hikmat bơ Allah lĕ pih pih lui ƀơ̆ng yơ. Bơ lĕ pô lĕ mata'ud dunya qalil. Nana tena, makna ñu Allah brei pŭ hikmat brei kơ hai kong Allah khen. Makna pŭ hikmat Allah la, ulama lang lĕ kơ pŭ yol tŏ lăm pŭ ugama. Plŏ hai Allah brei pŭ hikmat brei kơ ñu, pŭ yol kơ ñu tŏ lăm ugama năn, faqad utiya khairan katsira. Maka gang tăn tô gang năn Allah brei pŭ sem pih pih lô ya năn. Allah brei tơp ai, hŏ khen lô, tơpi brei hikmat. Lô. Ti tŏ kong kơ, kong ča wăng ta Balkis mă Nabi Sulaiman, Nabi Sulaiman pô sa kơ mơ̆n ni. Yă kâo ni syukur, syukur ôh. Tơpi tơpin Allah brei ilmu wơ̆ lĕ alhamdulillah mơ̆ yơh kơ. Hŭ lai pô sa ôh nă. Wa ma yadhdhakkaru, dan ti hŭ thâo ôh. Ti hŭ thâo ôh, ti hŭ mơ̆ snơ̆ng khe ôh, illa ulul albab, melainkan gang kong hŭ akal mơ̆n. Kơ yua lĕ phĕ lŏm mnuih lĕ mơ̆ ilmu nơ̆ng ngă kơ. Biă kơ. Oleh tŏ jung ayat Allah lah hai ƀôh kơ ni. Allah hai pi Allah brei hikmat, maka Allah brei pŭ sem tơ pih pih lô yơh. Tơpi hŭ ti hŭ mơ̆ snơ̆ng khe ôh mơ̆n tŏ lăm pŭ yơh ni. Melainkan gang hŭ akal mơ̆n mơ̆ snơ̆ng khe ƀôh kơ. Yơh hai yol ugama ta mơ̆ng lăm sunnah lăm gao ni yơh. Đen ƀôh ni yol ugama ni yol gai bid'ah. Ƀôh kơ. Năn lăm tŏ hadis gao Allah lĕ, Nabi lĕ, "Man yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fid din." Makna pe ni, wa tatsbitan ni, wa yaqinan, ƀôh kơ. Yakin. Rasikhan, yakin kong čơƀaih laih mơ̆ng ya rasikhan ni. Kong tetap yakin čơƀaih laih mơ̆ng ya. Bi annallah, bi pô ni, sayujzihim, Allah akan brei pahla brei kơ phung ñu. Bi rabwah, hơkĕ ni, bi rabwah ni, bi ardin aliyah, lŏ kong glong, bơ̆n kơ ñu tŏ lŏ glong, wabilun matarun ghazir, jan prŏng, jan khăng. Tăm yơh jan prŏng, jan khăng. Pơ jan sit, yơh jan sit. Pơ yơh jan prŏng, ôh, pơ yơh jan sit, yơh jan khăng. Ai pơ yơh khăng yơh măn yơh. Jan sit sit, ha jan, jan khăng. Jan măn yơh, mơ̆ng yao. Yơh, ê. Jan sit, mơ̆ng jan khăng, mơ̆ng yao. Jan sit, jan prŏng. Ni thâo păng yơh kơ meh. Ukulaha ni hơkĕ samarataha. Boh kyâo bưn kơ ni nă. Fatallu, fatallu ni al-matar, fal matar dhaif yakfiha. Jan kong dhaif boh ni. Arab kơ lĕ jan kơ, jan soi ni. Dhaif lăng yao ñu lăng čăm ñu nă. Jan sit sit ni ni. Yakfiha, jan sit sit kơ kơnăp bưn nă gai. Nă. Jan sit sit kơ kơnăp sơmgăp bưn nă gai. Ayawaddu ahadukum ni. Ayat ni ulama lĕ nazalat al-ayah, ayat ni trŭn fi rajulin ghaniyyin. Arăt ni trŭn sebab mơ̆n het trŭn ayat ni napa hơgang lĕ kai kong kya. Ya'mal bi ta'atillah, ploh ñu ni ngă pŭ taat napa Allah. Thumma ya'mal bil ma'asi, hơtai mơ̆ ngă maksiat pô plĕ bla pê pui. Ni khuh bưn ni tŏng pih mơ̆ng yơh. I'sarun ni, rihun syadidah, ƀôh kơ. Ngĭn kong khăng, fiha tŏ lăm ngĭn năn, narun muhriqah, nta pui kong khuh năn nă. Kadzalik, makna kadzalik, hakadza halu ghairil mukhlisin fi nafaqatihim. Yua năn yơh pŭ ngă, kơ gang ngă pahla, bloh nao hŏ ikhlas ôh. Yua kơ bưn kơ ni yơh. Akibat ñu năn čŏng kroi ñu mai, hŏ kơ ôh soh. Yua pô bưn kơ ni nă ƀôh kơ, pui ñu ƀơ̆ng khuh pih, yua năn gang ngă pahla, bloh hŏ ikhlas ôh ni. Fi nafaqatihim, tơlam pŭ ngă sadaqah phung ñu năn. Min tayyibat, hơkĕ min tayyibat, min jayyidihi wa halalihi. Ngă pahla nă mơ̆ kĭ sem hai. Mơ̆ halal kơ, yua lĕ ka haram ngă pahla jing ôh nă. Mơnơ̆ng gah thâo ôh, ôh ta hŏ, ngă kĭ sa sa, gang kơ̆n Islam ôh, hadih brei ñu čô. Đăp năn kơ̆n halal ôh. Tơ hua rui hua tơ mơ̆ drăp năn hadih brei kơ gang. Ôh ta hŏ sơnăng nă bĕ, nta gang mơ̆ lăk brei ñu, gang thâo ôh nă. Krăm hŏn ñu ngă pŭ, krăm hŏn kơ mơ̆ brei lăk kơ ñu. Brei ñu lĕ, ôh, kâo ñăm jing kơ mơ̆ nă hadih brei kơ gang kơ̆n Islam ôh jing ôh nă haram nă. Hơkĕ haram ngŏ drai, haram ngŏ gang yơh. Ñu sơnăng păng ñu năn, hơkĕ haram ngŏ drai, haram brei kơ gang yơh. Hă? Hơkĕ? Leh lui kơ̆n haram jing. Leh lui haram jing. Mơ̆ ngă pahla nă ngă ki ti tơkơ hai, ao si, ao ti tơkơ hai ngă pahla. Wala tayammamul khabith, ƀuh kơ wala tayammamul khabith, wala taqsidu, ƀuh kơ. Jui phung hơ maksud bil infaq hăng ngă sadaqah anăn. Ar-radi, ƀu, kơ, ar-radi minal mal, tơgăp ao kông ăn, radi nă ăn yơh. Minal mal. Jui phung ngă sadaqah, guah tơgăp ao kông ăn. Wa lastum bi akhidhihi illa an tughmidu fih, ñu lăng lĕ ƀơ ni. Wa in u'titumuhu, yơh lĕ kăng bơai tơgăp ăn bơai phung hơ wơ̆. Lam ta'khudhuhu, phung hơ ti hơ mơ̆ ôh. Illa idza taghadaitum an rada'atihi, melainkan phung hơ lĕ mơ̆ lŏ mơ̆ iâu iâu lĕ nă. Anăn nă ti bơai ƀu jah sadaqah ki ăn ăn bơai gang kăng mơ̆ pon mơ̆ hăng tơh tual. Ya'idukumul faqra ni, saitan ñu ni. Yukhawwifukum, ƀuh kơ ñu pơhŭt phung hơ lĕ hŭt ñu. Wa yughrrikum bil bukhl, pluh nă ñu kơ ñu pơkhăm phung hơ bơai ka kleh, kleh. Yughrrikum nă, pơkhăm phung hơ bơai kleh. Sadaqah jui, nă hô hai gong anei, hô sang tŏ anei tơngă kơ. Nasihat lĕ hŭt nă tơkha nă saitan. Nă sŏ zakat, ƀuh ôh tơhă lĕ sŏ zakat, khen sŏ zakat. Hơ̆k lă kơ sŏ zakat tơngă ƀu gleh khen tai hơnă sŏ kơ. Ƀuh kơ. Ñu mă nasihat lĕ saitan ñu mjai lăm nem nasihat tơkha nă. Ñu mă mjai nasihat. Tơ ngă, tơ sang pah, tơ ngă sadaqah kơ. Al-hikmah, ƀuh kơ al-isabah. Kông ngă ki yau, ngă ki yau fil qawli wal fi'l, ƀuh kơ. Ngă ki ñu yau, mjai ki ñu yau, ƀu anăn iâu hikmat anăn. Iâu lĕ čĕ ñu, čĕ ki esa tha ñu yau lĕ ƀĭ ñu. Al-albab ni, al-uqul as-salimah, akal, akal kông kơ salimah. Kông akal, akal kông kơ, kông sem kơ, kông sem hŏk. Gang kông ta akal lĕ anăn mă, ta akal kông sem. Ni ta lăng ni pă, pă. Anei sơnăng păng ni, ni. Ngă či jim ƀơ lĕ tha păng Quran pô pio bơai tơkai nă. Ni, ba čăm hai, pơr hai ba čăm hai, ba tha păng hai. Pơr hai tha ba čăm ñu nă ƀuh kơ. Dan ƀuh kơ dan ƀu păm yau gang gang kông phung ñu nafkah tơgăp ao phung ñu kơ yua tuah ridho Allah ni. Dan gup phung ñu yakin hŏng pahla kông Allah janji bơai anăn. Yau ka ha boh pưn, kông dŏ ti tơnah kông glong ni. Tơploh iâu ia jan khăng. Mă ka pưn anăn hô tơbiă boh boh dua ƀăng, hô boh dua ƀăng pưn anăn. Yah lĕ pưn anăn ti hô iâu ia jan khăng ôh, tăn tŭ iâu ia jan, sĭt sĭt kơ kơnăp hô boh gai. Mă Allah păm yau gang kông ngă sadaqah hŏng ikhlas yơh anăn. Dan Allah anăn phŏt phŏt ƀuh pă ha kĭ kĭ kông phung hơ ngă. Ƀuh nă jing Allah lĕ ƀuh nă. Allah lĕ Ghafurur Rahim ƀuh kơ. Jung ayat Allah mjai sŏm sĭt gơ̆ng mơ̆ yơh. Kơ yua lĕ gang ngă ikhlas ni, ôkê lĕ. Gang ngă ƀu ikhlas nă pô ni, gŏ, mă pô lăng anăn jing ôh nă. Allah lĕ gang ngă ƀu ikhlas. Allah phŏt phŏt ƀuh. Mă nă ayat 266. Ni, adakah ha gang mơ̆ng phung hơ tơkơ khen hô ha boh pưn, hô mă dan ha boh pưn ta kơnui, ƀuh kơ? Ha boh ta kơnui pưn, ƀing ni sa kơ, ha boh pưn hô mă dan ha boh pưn ta kơnui. Kông mơta e krong đuĕ ti mla ñu, mla pưn anăn nă. Tơlăm pưn anăn hô jơnih jơnih boh kyâo ni. Dan pô pưn anăn kơ taha yơh. Ti hô ngă ƀu jing ôh, taha yơh ngă ƀu kơ jing. Tơploh ñu mơta nư tơčô sĭt sĭt gai. Tŏ tŏ nao mơta ngĭn kơ ƀu, ƀu ngĭn ƀu kơ ni anăn. Păđĕ khăng yau pưn anăn, mă ka pưn anăn kơ khuh khĕ pih ni. Khen hô yơh anăn ngă ƀu đa. Čăm gơ̆p mơ̆n ñu ngă pahla mơ̆n, pô Allah bơai ñu hô pưn sem nă, pô tŏ tŏ ñu ngă dusa wơ̆. Yua anăn yơh Allah pơčơƀaih bơai phung hơ ayat ayat, ôntŏ phung hơ mơ̆ sơnơ̆ng khia. Mă nă 267. Wơ̆ hơ gang gang kông hô iman mơnơh kah wĕ phung hơ mơ̆ng tơgăp halal, kông phung hơ hô usaha tuah hô. Mơ̆ đa haram ngă kah hô pahla ôkê. Dan mơnơh kah wĕ mơ̆ng ha kĭ kĭ kông kâo Allah hô pơtơbiă mơ̆ng halô bơai kơ phung hơ. Dan jui yơh phung hơ Khĭn mơ̆ tơgăp ăn ni. Tŏng gang kăn, tơmơ̆ tơgăp ăn jui, ao tha kơ tơmơ̆ jui. Sedangkan yah lai gang bgai tơgăp ăn năn bgai kơ phŏng hư wơ̆, tăn tŏ phŏng hư ti hu khĭn mơ̆ ñu ô gai. Yơh kơ? Melainkan mơ̆ hŏng pơmoh yun ñu. Hai kơ plei ao tha năn. Mơ̆ ô hơi gang ăn tai. Tơpai mơ̆ năn lua kla kông mơ̆ kơ. Dan thâo wĕ, sebab kơ tơkơ ô gang kơ tơkơ ô gang năn sơnăng păng. Dan thâo wĕ phŏng hư ni, sebiă biă Allah năn phŏt phŏt kơya, phŏt phŏt yao gang mơyom, hamit năn. Makna 200, makna ayat 268, Satan năn ñu janji pơhôi phŏng hư mơ̆ng kăn tơmăn ni. Ôkê. Dan ñu pơđao phŏng hư ngă bŭ kơyah kơyeng kơ. Tetapi Allah wơ̆ ñu janji mơoh bgai dusa phŏng hư, dan bgai rizki kơ phŏng hư. Dan Allah năn phŏt phŏt gơnưng gơnê, phŏt phŏt thâo. Makna ayat 269. Allah bgai bŭ hikmat năn nao pă gang hlei kông ñu khĭn. Dan hai hai yơh Allah bgai bŭ hikmat kơ ñu, tăn tŏ sebiă biă gang năn yơh kông Allah hô bgai bŭ sem kơ kông phŏt phŏt lu. Dan ti hu ô mơ̆ sơnăng mơ̆ hơtao, melainkan gang gang kông hu akal mơ̆ sơnăng khe mĭn.